Ini satu kitab pada menyatakan perlombaan pakai binatang, baik kuda ataupun umpamanya kuda. Dan perlombaan cit, tapi pakai panah, pakai alat. Alat yang biasa dipakai dalam peperangan. Jadi keduanya sesuai dengan undang-undang akal, mughayarah, berlainan antara ma'tuf dan ma'tuf alaih. Secara umum, kedua-duanya termasuk perlombaan. Bedanya, yang pertama, yang diperlombakan adalah binatang. Yang kedua, yang diperlombakan tepatnya sasaran memanah. Bermula yang pertama itu, alat yang digunakan kuda dan umpamanya kuda diperlombakan. Yang kedua, panah dan umpamanya panah. Bandua na umpama, kuda umpama kuda, panah umpama panah. Umpama kuda, unta, dan binatang-binatang yang sering diperlombakan. Yang kedua, panah dan umpamanya panah. Tombak, kama sayati. Penjelasan secara mendetil seperti barang yang selagi akan datang, ianya barang. Huma, keduanya, musabaqah dan munadalah, apabila dimaksudkan dengan keduanya persiapan untuk berperang, itu sunat. Artinya, masing-masing dari keduanya itu disunatkan. Pakon tapeugét perlombaan, baik ngon binatang ataupun alat peperangan. Nak cakap geutanyoe watée tamuprang, karena ka lheueh talatih. Geubri huköm sunat. Hana musti mutapat, masing-masing huköm sunat, musabaqah mantong sunat, munadalah mantong sunat. Na pahala watée tapeubuet, hana desya walaupun tatinggai. Di dalam sunat bagi ureuëng agam, khusus muslim, hareuem perempuan. Karena yang namanya perempuan tidak diperintahkan oleh agama untuk ikut dalam peperangan. Perlombaan wasilah. Lil wasail hukmul maqasid. Berlaku hukum yang tujuan, yaitu berperang, sebagaimana ureuëng inong hana geupeuwajéb, hana geusunatkan ikut berperang, maka wasail musabaqah dan mubadalah pun tidak disunatkan, bahkan haram. Na pakai Iwad. Meunyoe pakai iwad hareuem, makruh hana iwad. Adapun kafir sah, karena pendapat nyang muktamad, ureuëng geutanyoe sah peubloe seunjata keu kafir. Antara musabaqah dengan munadalah, lebih afdal munadalah. Karena meunyoe latihan mat panah nyan langsung. Meunyoe pakai kuda, hana langsung untuk peperangan. Boleh jadi untuk pacuan. Ureuëng nyang ka pernah belajar, makruh meunyoe geutinggai. Jadi, walaupun ka pernah belajar, payah meuulang, payah sering-sering ikut latihan. Dan halal mengambil ongkos di atas keduanya, musabaqah dan munadalah, dasar ateueh barang nyang lagi akan datang peunyatanya barang. Yang namanya perlombaan, baik dengan binatang ataupun senjata, jeuet cok iwad. Jadi, untuk menggerakkan keinginan ureuëng beuna tamong péng. Meunyoe ureuëng meunyoe hana tamong péng, biasa jih geutem. Cara jih eunteuk na penjelasan pakiban cara meunyoe pakai iwad. Dan sahlah berlomba memanah pakai panah. Berlomba memanah dengan pakai panah. Meunyoe basa tanyoe meuteupat-teupat jaroe, soe nyang keunong bak sasaran, ureuëng nyan nyang meunang. Meunyoe na iwad, jatuh iwad ongkos keu ureuëng nyan. Dan demikian sah perlombaan meuteupat-teupat jaroe, mazariq, cikalon makna, hana teupeue makna, dan tombak, dan rhom aneuëk batée ngon jaroe dan ngon pusu keutapel, dan manjaniq, manjaniq peutah. Geuglong bak trieng, pakai taloe, bak ujong jih na, meunyoe pusu bak iduek aneuëk batée peue nan nyan? Kulét. Nyoe hanjeuet ubeuet, keunan nyang akan geupeupo eunteuk batée rayeuk. Hai bak trieng ka keugôi bak trieng. Jadi watée geupasang aneuëk batée bak teumpat iduek aneuëk batée lagée pusu ubeuet, geutarek teuk ramé-ramé. Peulheueh, satu, dua, tiga, peulheueh, ipe aneuëk batée nyan teukaphé surak. Nyang keuban muprang jameun. Jadi, igoe rot deh lagée nyan cit. Sang akhé takili, bak meulawing-lawing aneuëk batée nyan. Tathée beulaku jameun ka keujeuet lagée nyan. Nah, mazariq tombak pendek. Nyang siham panah, rimah tombak panjang geu jih, leumbeng. Dan seluruh senjata yang bermanfaat dalam peperangan selain barang yang telah disebutkan. Peue mantong ateueh nama seunjata nyang jeuet tapakék lam peuperangan jeuet tapeugét peurlombaan meuteupat-teupat jaroe keunong sasaran. Meunyoe tombak pendek, tombak panjang, lempar batu deungon tangan ataupun katapel, manjaniek, peutah, dan alat-alat peperangan nyang laén alal mazhabi. Dasar pendapat yang muktamad dari khilaf ashabil wujuh pada menetapkan teuh yang muktamad daripada pendapat Imam Syafi'i ataupun ashabil wujuh. Dan alasan mukabil mazhab pada dua yang pertama, tombak, baik yang pendek atau yang panjang, alasan hana sah, sedikit melontar dengan keduanya dalam peperangan. Watée muprang ni pakai tombak, le pakai panah. Boh tombak paneuk ge, boh panyang ge. Wa fil akhiraini, alasan mukabil mazhab pada dua yang akhir, manjaniek, aneuk batée. Aneuk batée dan manjaniek, bi annahuma laisa min alatil harbi. Manjaniek dan aneuk batée kon alat peperangan. Wa muni'a dzalik, dan di mana orang akan demikian alasan mukabil. Berarti dari pendapat muktamad, pakai tombak hana niet le dan rhom aneuk batée ngon jaroe dan ngon peutah le cit dalam peperangan. Dan geukatak lé pendapat, geukatak deungon pendapat pertama ban peuet boh masalah. Siham, mazarik, rimah, ramyu bi ahjarin, peuet boh. Nyan na keulompok nyang menghikayahkan hanya satu kaul. Makna katak inoe geuhikayah saboh pendapat sagai, hana dua, yaitu boleh sah munadalah, siham, mazarik, rimah, ramyu bil hajar dan manjaniek. Dan dalam Raudhah pada empat itu dua tarik. Lam kitab Raudhah, peuet boh masalah nyan na pendapat sah, na pendapat hana sah. Nyoe tarik inoe kon jalan, tarik rombongan yang menghikayah pendapat imam ataupun pendapat ashabil wujuh yang senior, yang rayeuk-rayeuk. Bermula salah satu daripada dua pendapat dalam Raudhah al-jawaz. Boleh. Wasani wajhani, dan pendapat yang kedua, dua pendapat lom. Yang muktamad dari dua pendapat boleh. Dan dalam syarah pada masalah yang kedua, dua wajah. Yang muktamad dari dua wajah itu boleh. Kemudian geuhikayah dalam syarah saboh pendapat yang kata dengannya jawaz. Dan bermula katanya Nawawi ka asli, saban lagée asalnya, yaitu Muharrar, kullu nafi'in fil harbi, bunoe. Yakni mimma yusbihul arba'ah. Tiep-tiep barang nyang na manfaat dalam peperangan, kon seucara umum, kon seucara mutlak. Nyang geumaksud hinan alat nyang menyerupai peuet macam bunoe. Alat-alat nyang menyerupai tombak panjang, pendek panjang, rhom, ngon jaroe, keutapel dan manjaniq nyang hi-hi nyan kon mutlak. Maka datang padanya tiep-tiep nyang manfaat oleh dua tarik. Dua tarik, na tarik qata', na tarik khilaf. Walaupun hana geusaré dengan datang dua tarik dalam kitab Raudhah ka asliha. Raudhah ka asliha hana geutuléh datang dua tarik bak tiep-tiep alat nyang na manfaat dalam peperangan. La ala qurrati saulajan. Tidak sah munadhalah di atas bola. Puan, bola. Nyang meu'en bak meja pun nan ni. Nyang cop-cop. Kiban taboh makna teuma? Bola, bola pakai tongkat. Patah sad dalam saulajan ai mihjan. Mihjan asa tawil. Tarfuhu muawad. Kon bak meja nyan. Bola sodok. Ngon tungkat. Rhom nyoe, nyoe. Ha, keuh. Na bola, na tungkat. Barangkapeue jih. Waha patah sad, patah lam, patah, hana, dengan ha qurratu iwad. Qurrah iwad an waw. Saulajan, patah sad, patah lam, makna jih mihjan. Ha bak qurrah geulantoe daripada waw, berarti qurrah asai jih qurwin. Lé kiban geuilat-ilat, ka geutuka keujeuet keu ha, qurrah. Wan bunduk, senjata api, hanjeuet. Sibahah, berenang, hanjeuet. Syitranji, catur. Hanjeuet dengan kasrah awai nyang mu'ajam, shin muhmal. Na cit ngon sin kon shin, sitranji. Dalam kitab Kamus Takmilah Sarani dan lainnya patah kon kasrah, syatranji. Dakala ngon sin, satranji. Wa khatim, dan encien nyang ka taboh makna ju ilée. Kiban meu'en hana tatu'oh, nyang hana bak geutanyoe ka hana tatu'oh laju. Perlombaan ngon encien. Dan dong ateueh siblah gaki. Tarikat iték, ya. Iték watée hék kan ibeuet gaki siblah. Ha, padub minét, nyan hanjeuet. Perlombaan dong-dong gaki siblah. 17 Agustus, na ipeugah? Hana. Makrifah ma biyadih, daripada geunab ataupun ganjé, saum manök batée lam jaroe. Tanyong bak ureuëng, lhée peue dua? Hanjeuet cit. Kama fir Raudhah wa asliha, seperti barang meutuléh lam kitab Raudhah wa asliha, minal fardi wa zauji. Lam kitab jih kon syaf'in wa witrin geutuléh, fardi wa zauji. Makna sama, ganjil genap. soe jih bèk neuboh makna lakoe bapak nyang meurumpok. Geunap. Karena ureueng watèe ka na lakoe ka geunap ka dua. Nyang hana lakoe lom ganjé. Pakon han jeuet perlombaan padum boh peukara bunoe likot, karena ini segala pekerjaan tidak ada manfaat dalam peperangan. Karena nyang geubolehkan perlombaan nyang na jeuet tapakèk lam peperangan. Nyan ka habéh munadalah, perlombaan alat peperangan. Dan sah musabaqah di ateueh guda dan unta, dan keduanya itu asal padanya musabaqah. Nyang warid pada Nabi geupeugöt perlombaan bak binatang dua macam, guda dan unta. Wa kadza filun wa baghlun wa himarun fil azhari. Dan demikian sah musabaqah lom gajah dan keulidé, peue nyang kleuet, peue teuiet, saboh sapeue laju. Asai ka na saboh sapeue hana salah lé, ya. Himar, keulidé gampông. Baghal, keulidé kleuet. Nyang gura ata i gampông han jeuet pajoh. Ata kleuet jeuet pajoh. Karena hadis, "La sabqa illa fi khuffin au hafirin au naslin." Tidak boleh perlombaan kecuali pada yang berkuku genap atau yang berkuku ganjil ataupun alat peperangan. Nyan, hadih. Na pakat cok huköm bak hadih, khuffin nyang ka tamaklum tanyoe seupatu. Mashu alal khuff, alal khuffi lam matan Taqrib. Inoe taboh teuk makna seupatu. Jadi seupatu tapeuplueng-peuplueng. Nyan meunyoe tabeuet hadih. Hafirin, tukang gali kubur. Jadi, soe cepat. Uruek 2 mètè kali 1 mètè, soe cepat lheueh perlombaan. Au naslin, nasala busur. Busur panah, aneuk panah kan? Keu aneuk panah pajoh, aneuk panah maté di watèe keunong. Ia na tinju ujong, na bulèe bak uram. Nyang bulèe sitiur nyan, nak tupak ipe. Nyan hadih. Nyang óh watèe teubiet keu matan kitab, tasihul musabaqah ala khailin wa ibilin wa failun wa baghlun wa himarun. Nyang lhèe khilaf, nyang dua sepakat para ulama. Nyan kan ka cocok huköm geutanyoe matan laju. Hadih geumè nak tatupat asal usul matan nyan pat teubiet. Nyang keurija bak hadih teutap mujtahid mutlak. Bèk an ureueng laén mujtahid mazhab hana keurija bak hadih. Mujtahid fitwa pun hana keurija bak hadih. Nyang pakat-pakat jinoe mujtahid bukrak, bukrik dan bukruk. Nah, nyan laju makna lughat. Pakat paham ayat dan hadih. Meulang pageue teuk. Sabilullah, sabilul khairi. Nyang sakét that até teuh, Kamus An-Nihayah Ibnu Atsir, óh geupeuleueh ayat 60 surat Taubat trok bak sabilullah, makna syarak geutuléh, makna lughat geutuléh lé peungarang. Makna syarak ghuzah, teuntra sukarelawan, hana gaji. Lagèe kirém awak tanyoe u Palestina, hana gaji. Kon teuntra nyang na gaji lam buku stambuk nyan hana rôh. Keu awaknyan geujok zakeuet. Icok makna lughat, nak jeuet diselewengkan zakeuet ho-ho nyang galak jih. Jeuet peugöt tutue, jeuet peugöt nyoe, asai jalan keubaikan. Nyang sakét nyang keuhinan. Makna syarak na, han icok, makna lughat icok. Meunyoe pakat makna lughat kan mandum. Seumayang makna lughat cit, doa bi khairin, hana payah peugöt meuseujid. Peunteng bang mantong, ka trok watèe meudoa. Doa paneuk mantong, "Rabbana atina fid dunya hasanah," bèk na fil akhirati. Nyang i donya mantong ka jeuet cit. Pakon bak takheun, icok makna lughat, bak laén icok makna syarak. Nyan keuh karena óh akhé masa kon ureuëng peudong agama, ureuëng reuloh agama, cara reuloh lagée nyan. Iboh makna ayat, makna hadis lagée nyang galak droe. Padahai ka na garéh dari Rasulullah, "Man fassaral Qur'ana bi ra'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Ureuëng tafsir Quran dengan sesuai logika, sesuai filsafat, kon menurut datang daripada Nabi, para sahabat, tempat disediakan dalam neraka. Hana payah piléh-piléh, kon lagée DPR, presiden payah piléh tempat lam neraka, tabawa dari masuk sampai selama-lamanya. Rawahul arba'ah. Geurawi hadis nyan sebagai dalil pendapat Azhar lé peuet droe ureuëng, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Nasai, nyan peuet. Meunyoe tatamah dua teuk, nam, Turmudi, Ibnu Majah. Bék tatamah lé nak sesuai geupeugah bunoe peuet droe. Wa hassanahu Turmudiyyu, geugolong hasan hadis nyan oleh Turmudi, wa sahhahahu Ibnu Hibban, geugolong sahih, geutashih, geugolong lam hadis sahih lé Ibnu Hibban. Pandangan Turmudi, hadis nyan hana trok bak sahih, ét hasan. Pandangan Ibnu Hibban trok bak tingkat sahih. Dan di riwayat orang, kata-kata sabqu dengan sukun ba yang saboh titik, musdar. Kitabus Musabaqah. Pat sabqu bunoe? Hadis. La sabqa, na riwayat sukun ba kalimat musdar, la sabqa, atau patahnya ba, la sabaqa. Jeuet cit, tapi bermakna lain. Wa huwal malul ladzi yudfa'u ila sabiq, dan dianya sabaqa harta yang diberikan kepada pemenang. Hadiah pemenang, hadiah nyan sabaqa. Meunyoe sabqu musdar. Wasani qasaral hadisa alal ibili wal khaili. Bermula pendapat yang kedua, mukabil Azhar. Meunyoe Azhar limong macam. Guda, unta, gajah, keulidé kleuek, keulidé gampông. Nyan Azhar, limong macam binatang nyang jeuet tamusabaqah, perlombaan. Sani mukabil Azhar geusimpan hadis ateueh unta dan guda. Nyan makna geusimpan kon geutôb kitab hadis geupeuduek ateueh rueng guda dan ateueh rueng unta. Hana geupeulewat sampai limong macam. Ét dua mantong lagée na lam hadis. Karena dua nyan diberperang orang di atasnya. Ibil, unta dan guda geupaké kendaraan dalam peperangan, ghaliban kebiasaan. Wa sabaqa sallallahu alaihi wasallam alal khaili, dan berlomba Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas guda. Nyan peue geuduek guda? Nyoe geuduek guda lé Nabi, geupeuplueng meulet-let ngon ureuëng laén. Jadi nyang langsung geupraktek lé Nabi guda, sedangkan unta kias lé mujtahid. La tairun, hana termasuk yang dibolehkan, yang sah musabaqah burung. Dianya tairun jamak tairin karakibin wa rukabin. Rakbin, rakibin, rakbin. Tairun, tairin. Peue? Wa? Hana gét deuh, peue? Sara'in. Imeureudu putra. Geude-geude. Geude-geude. Hana pat laén kan? Meureudu, na ureuëng meureudu na. Sarak, meutumpom-tumpom. Tidak boleh, kan? Tidak boleh. Cicém tapeurlomba. Sarak, sirra, surra. Mungkin tumpom-tumpom. Geude-geude. Nyang na di Aceh geude-geude. Palai na meureudu nyang na. Bi iwadin fihima. Tidak boleh perlombaan cicém ureuëng meutumpom-tumpom pakai iwad pada keduanya pada pendapat asah. Meunyoe atra Jepang peue nan jih? Sumo, sumo. Gulat bahasa Indonesia, bahasa Jepang sumo. Li'annahuma laisa min alatil qital. Pakon cicém dan meutumpom-tumpom nyoe hanjeuet, karena keduanya bukan keduanya daripada alat peperangan. Hana pakai keu alat muprang, walaupun ujong teuk biasa ujong watée ka hana lé seunjata kan meulhö aju kan. Nyan kon phon kon. Berarti meunyoe muprang hana meugeudeu-geudeu phon kon. Oh ujong watée ka hana lé seunjata. Dan mukabil asah berkata, ya, diambil manfaat dengan burung dalam peperangan untuk menyampaikan berita. Nah, ingat sejarah Nabi Sulaiman dengan Putri Balkis. Hudhud, tok-tok beuragoe. Nabi geukirém surat, geujak sampaikan keu Putroe Balkis. Nyan ka tamah lom. Jinoe teungoh lôn mita peue nyang teujadi nyang hayeue-hayeue jinoe na lam Quran. Nyan pos. Dudoe ka na pos, ka na kiriman peue jinoe nyan? Online. Na mandum. Uroe jih tok-tok geu online jih. Jak mé surat keu Putroe Balkis. Jinoe ka klek-klek ngon jaroe mantong, ka trok imé silop u rumoh. Tinggai kirém péng mantong. Na kod, kod nyoe peue? Bayar di tempat. COC. COD. Nyata kheun kod salah, eh? Nyan berarti masalah nyang keulhèe, handphone Saidina Umar, meunoe beungoh na ka tuwoe lom. Na masalah si nyang keujadian jameun jinoe ka pakai alat. Nyoe ka na lom, oh, ka ilop lom. Padum ôn ilop lom. Cicém dan meutumpom-tumpom kon alat peperangan. Sani geukie alat langsung kon, tapi ada manfaat dalam peperangan untuk menyampaikan berita. Oleh nyan Nabi na geumeugeudeue-geudeue. Meugeudeu-geudeulah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan rukanah ateueh padum-padum boh kaméng. Soe nyang talo bayi geuh, hana geupeugah padum boh. Geuriwayat meugeudeu-geudeu Nabi lé Abu Daud dalam kitab Marasil. Marasil nyan oleh Abu Daud geupeusapat ubena hadis mursal. Meunyoe ka na dali bak Nabi, ék Kuat muka biasa. Ya, biasa tengok asai ka na bak Nabi ka kuat laju. Takalon ilée wa ujib. Dijawabkan terhadap dalil nyang geumé lé Sani mukabil asah dengan bahwa sungguh tujuan Nabi meugeudeu-geudeu bahwa geupeuleumah lé Nabi akan Rukanah keukuatan Nabi supaya masuk Islam ia, kon untuk bertarung. Nabi meugeudeu-geudeu ngon Rukanah kon untuk bertarung. Geupeuleumah teuga Nabi nak masuk Islam. Bidalili annahu lamma sarra'ahu fa aslama radda alaihi ghanamah. Dengan dalil kon untuk memperoleh hadiah, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala geuseumpom Rukanah reubah, maka masuk Islam ia, mengembalikan ia Nabi ke Rukanah akan kambingnya. Hana jadi cok, pulang. Dan sah ianya musabaqah di ateueh keduanya, ticém dan meugeudeu-geudeu tanpa iwad, hana khilaf. Meunyoe enteuk peuleuet, peuleuet ticém mantong. Tapi kon peuleuet, peuleuet hanjeuet. Peuteuga-teuga pe. Umpamanya, ticém si A 5 minét baru trok. Ticém si B 6 minét. Nyan, meunan. Nyoe peuleuet ka laén lom teuk, hanjeuet. Ha, pupok kaméng, peuleuet le hanjeuet. Nyoe kon peuleuet, berlomba meuawai trok bak teumpat yang telah disepakati. Dan bermula pendapat muktamad bahwa sungguh akad musabaqah dan munadalah pakai iwad itu lazim seperti ijarah, kon jaiz. Teukeudi tapeugah musabaqah dan munadalah na meutreun-treun péng. Nyan peue huköm? Boleh? Tidak boleh. Cuma lazim, meunyoe ka tapeugét, ata nyan hana geubolehkan dalam agama. Tapeugét, wajéb bayeue. Ka tapeugét musabaqah atau munadalah deungon na iwad. Nyan wajéb bayeue lagée ijarah. Geutanyoe ka tasewa ata gob. Nyan sewa jih wajéb. Wajéb bayeue, makna lazim nyoe wajéb bayeue sewa meunyoe ka tacok manfaat. Sedangkan huköm jih tidak boleh. Jadi, musabaqah munadalah nyan tanpa iwad yang dibolehkan. Wa huwa tsani kal ji'alah, dan dianya pendapat yang peugah tidak boleh, pendapat yang kedua, kal ji'alah, geukiaskan kepada seutôt barang gadôh. Ji'alah takheun bak sidroe ureuëng, soe nyang sanggob puwoe honda lôn nyang ka icue beuklam, lazim maté lôn 1 juta keu ureuëng nyan. Nyan ji'alah. Jadi, munadalah dan musabaqah meunyoe pakai péng, pakai iwad, nyan geukiaskan kepada ji'alah, seutôt barang gadôh. Dan tanpa iwad, jaiz jazman. Tapeugah musabaqah dan munadalah hana bayeue meusidroe ureuëng pih, pri tek-tok, meu'en mantong, hana khilaf teuntang boleh. Wa ala luzumihi, dan dasar di ateueh luzum, teukeudi tapeugét deungon iwad, lazim peue makna jih. Falaisa li ahadihima faskhuh wala tarkul amal qabla syuru'in fihi. Tidak boleh bagi salah satu daripada dua droe ureuëng nyang musabaqah atau munadalah pasah akad. Hanjeuet, meunyoe ka janji musti dilanjutkan, dan tidak boleh meninggalkan beramal sebelum masuk dalamnya amal. Hantem lé, hanjeuet. Pasah akad hanjeuet, hantem lé pih hanjeuet. Wa ba'dah, dan tidak boleh pasah sesudahnya beramal. Ka lheueh peugah janji geutanyoe bunoe hana jadeh lé, hanjeuet cit. Wala ziyadah, hanjeuet tamah jarak jauh jih. wala naqsin fihi, dan han jeuet kurang. Padub mètè janji musabaqah, munadhalah, teutap han jeuet ganggu gugat. Lagèe akad nyang ka na musti dilaksanakan. Pasah hana jadeh sebelum masuk dan sesudah masuk, tidak boleh tambah jarak jauh dan takurangi, tidak boleh. Wala fi malin, han jeuet tamah, han jeuet kureueng pada harta. Miseue ka tajanji na boh péng, nyan lagèe akad, han jeuet tamah, han jeuet kureueng, bi muwafaqatil akhari, dengan sesuai rakan nyang sidroe teuk, adak sesuai pun han jeuet. Wa alal jawaz, tadong di ateueh peundapat harus bukan lazim. Yajuzu jami'u dzalika. Boleh seluruh demikian. Pasah jeuet, hana jadeh lé jeuet, yôh gohlom mulai, lheueh mulai, jeuet ziyadah, jeuet kureueng. Nyan alal jawaz. Wa alal luzum lahuma faskhul aqdi. Dan dasar di ateueh luzum, peundapat pertama, boleh bagi dua droe ureuëng nyang musabaqah atau munadhalah geupasah akad. Waliman lahu fadlun minhuma idza lam yumkin ayyudrikahul akharu wa yasbiquhu tarkul amali. Dan boleh bagi siman nyang bagi nyaman keumeunangan daripada dua droe ureuëng ka leupah ukeue. Apabila hana mungkin bahwa diperdapat akannya oleh si yang lain dan didahulu oleh si yang lain akannya seseorang, ka jiôh that tinggai, jiôh that leupah ukeue, jiôh that tinggai nyang sidroe teuk, nyan tarkul amali, jeuet hana geuplueng lé, geupiôh laju, li'annahu tarku haqqi nafsihi, karena gobnyan geutinggai hak droe, ka jeulaih gobnyan nyang meunang, jiôh that tinggai sidroe teuk nyang di likot. Dan bermula syarat musabaqah dari dua droe ureuëng, nyan tapeureulée dua droe ureuëng nyang berlomba. Ilmul mauqif, mengetahui tempat berdiri phon, stand. Apa? Stand, ha? Start. Alah. Start. Mauqif start alai alladzi yajriyani min, tempat yang berlari keduanya dari na tempat. Wal ghayah, finish, alladzi yajriyani ilaiha, yang berlari keduanya kepadanya ghayah. Lheueh ka mupat start dan finish, wa tasawihima fihima, dan syarat musabaqah lom teupeu sama keduanya pada keduanya. Santeut bak start, santeut bak finish. Hanjeuet sidroe brat ukeue, sidroe brat likot. Oleh karena beumaklum tasawi, santeut keduanya pada start dan finish, jikalau mensyarat ia terdahulu mauqif salah satu keduanya atau terdahulu finishnya, tidak boleh. Hana santeut. Bak dong, brat likot sidroe, brat ukeue sidroe. Dakla bak finish, brat likot sidroe, brat ukeue sidroe. Nyan hana jadi jeuet. Wa ta'yinul farsaini masalan. Dan disyaratkan lom menentukan dua boh guda. Guda si A, guda si B payah peuleumah. Hanjeuet lam zimmah. Peuleumah. Dan puan yata'ayyanani. Ta'yinul farsaini wa yata'ayyanani. Peuteuntée dua boh guda dan kiban taboh makna. Menerima ta'yin, phon peuteuntée nyoe ilong guda nyoe, ikah nyoe guda nyoe ilong. Nyan hanjeuet tuka. Lheueh peuteuntée nyang teuh, nyan yata'ayyanani. Hanjeuet tuka lé. Musti pakai nyang ka geupeuleumah bunoe, nyan yata'ayyanani. Maka tidak boleh tukar satu pun daripada keduanya, dua boh kuda. Ata si A han tukar, ata si B pun han tukar. Dan sabit pada bertempat sifeut bak tempat ta'yin itu dua pendapat. Hana peuleumah, peugah mantong. Nyang lôn pakai guda Turki nyang kheun si A. Seuôt si B, ilôn kon guda Turki, guda Afghanistan. Wasaf mantong peugah. Ék jeuet geulantoe ta'yin, wajhani, dua pendapat, asahuhuma fi aslir radhati na'am. Bermula yang muktamad dari dua boh pendapat yang tertulis dalam kitab asal Raudhah, pu na'am. Oke, oke, jeuet tapeugah sifeut mantong geulantoe ta'yin. Wa imkanu sabqi kulli wahidin minhuma, dan disyaratkan lom mungkin berlomba tiap-tiap satu daripada dua boh guda. Guda nyang ka ditentukan bunoe beu-ék plueng. Maka jika adalah guda salah satu dari dua boh guda nyang keuneuk peulomba itu laéh, yang diyakin orang dengan tinggai likotnya salah satu, au farihan, ataupun salah satu kencang that lari, yang diyakinkan dengan terdahulunya, tidak boleh. Jadi harus sama-sama kuat. Bèk laéh saboh, teuga saboh. Meunyoe laéh saboh, teuga saboh, nyang laéh yakin tinggai likot, nyang teuga yakin leupah ukeue, nyan hana geukheun lé perlombaan. Ka hana sah. Walau kana sabqu ahadihima mumkinan ala nudur, fa fil iktifa bihi wajhani. Dan jikalau adalah terdahulu salah satu daripada dua boh kuda itu mungkin, tapi ateueh nadir. Bak taeu hana rhab até teuh keu meunang, tapi hana tatu'oh prien, guda prien, saboh tumbon. Biasa nyang prien nyan cepat iblueng kadang, tapi nadir nyang raya-raya, nyang teuga-teuga, nyang rayeuk. Nyan ék jeuet saboh prien, saboh tumbon, biasanya meunyoe prien tinggai likot dan mungkin keu meunang. Maka sabit pada peumada dengan guda yang mungkin secara nadir menang itu dua pendapat. Yang muktamad dari dua boh pendapat, pendapat al-man'u, hanjeuet. Beu mungkin meunang kon secara nadir. Wala i'tibara bihtimalin nadiri, dan tidak ada iktibar dengan kemungkinan yang nadir. Peue kaedah jih? An-nadir kal adam, wal adam la yu'tabar. Mungkin meunang guda prien, jareueng teujadi. Lagée hana cit, hana geuiktibar. Wal ilmu bil malil masyturuti, dan disyaratkan lom tudum harta yang disyaratkan. Na janji pakai péng, nyan beumeudum. Ainan kana au dainan. Ain na mal atau dain. Makna ain peuleumah. Deuh ngon mata takalon. Ka ibuliet péng inan. Dainan hana deuh tapi na langkée. Hana deuh tapi beumaklum padum. Nyoe soe meunang teuk sijuta. Péng pat na lam bank. Na lam rekening, tinggai taklek-klek mantong ngon banking ka rhot jih ju kan. Nyan ainan lagée nyan, ainan muayyan. Deuh. Deuh hana payah bileueng, nyan huköm fikih na nyang lagée nyan. Tabloe barang tapeuduek ikeue. Teukeudi cok ka trok nyan ka jeuet nyan. Maklum ngon pandangan mata. Péng meunyoe ureuëng ka biasa mat péng ka geutu'oh. Urtoh meunyoe sijuta geu-eu mantong ka geutudum. Meunyoe tanyoe hantom mat péng, phon 10 ngon urtoh pih hana tu'oh. Asai ka rayeuk ikat, ka rhab até, padahai phon 10 dalam. Nyang keujeuet ainan au dainan. Ai nan deuh takalon péng. Adakala dain hana deuh, tapi na lam kantong bajée. Beumaklum, kan geusyarat beudeuh ilmu. Maklum harta yang disyaratkan secara kalon ataupun dalam zimmah. Dan boleh syarat mal daripada lain keduanya, dua droe ureuëng nyang musabaqah. Nyan that nyoe nyang peuteubiet péng dua geuh. Dua droe ureuëng nyang ikot perlombaan. Teukeudi geupeuteubiet lé ureuëng laén jeuet cit. Kiban cara? Dengan bahwa berkatalah Jokowi atau salah seorang daripada rakyat, "Siapa yang menang dari kedua kamu, maka baginya dalam baitil mal." Nyan surah imam kheun, pane péng di imam. Péng negara, lam baitil mal. Au alayya, nyan meunyoe rakyat kheun, alayya kaza, lôn tanggong sijuta keudroe. Jadi, mangat ureuëng duek lam pemerintah, ha? Péng lam baitil mal tadi. Nyang berlomba-lomba, gob iplueng-plueng. Nyang bayeue gobnyan, tapi péng baitil mal. Kiban tapeugah nyang keu carông gob. Geutanyoe takireuh ilée lam blang ideh barô na. Lam neuheun, lam laôt. Jeuet barangkasoe, pemerintah jeuet, rakyat jeuet. Meunyoe pemerintah lam baitil mal, meunyoe rakyat ateueh droe. Pakon jeuet pakai péng? Karena barang pada pakai péng daripada peuloba ureuëng ateueh meurunoe pacu guda. Na cai tamong péng singoh, watée ka carông meunang itamong péng. Jadi, salah satu solusi nak galak ureuëng pacu guda. Wa badzli malin fi ta'atin, dan peuteubiet péng untuk perlombaan guda dan alat-alat peperangan bunoe, termasuk memberi harta pada jalan taat. Jeuet keu ibadat na. Dan nyan siat nyoe gob ureuëng nyang berlomba, berlomba mantong nyang peuteubiet péng gob. Dan boleh dari salah satu daripada keduanya, sidroe peuteubiet péng. Nyoe nyang hai tem sagai tanyoe. Sidroe peuteubiet péng. Maka dikheun lé ureuëng peuteubiet péng, "In sabaqtani," meunyoe kah meunang talu lôn, bagi kah ateueh lôn seukian. Au sabaqtuka, atau meunang lôn talu kah, fala syai'a li 'alaika, hana payah bayeue kah keu lôn. Kah hai tem ureuëng. Barô item bandua peuteubiet péng. Nyoe keu sidroe peuteubiet péng. Meunyoe meunang, hana payah ka bayeue, kucok keudroe ku péng droe ku. Tapi meunyoe meunang kah, kacok keu kah. Nah, nyan nyang geuyue lam agama lagée nyan. Keuhan geutanyoe tem peugah agama laén keudroe teuh. Nyan keu agama Allah lagée nyan geuyue. Maka jika disyaratkan bahwa sungguh siman nyang meunang dari dua droe ureuëng, maka baginya atas yang lain kaza, tidak sah. Kibai kheun. Nyoe taberlomba dua geutanyoe, soe-soe nyang meunang, nyoe peuteubiet péng gohlom. Soe-soe nyang meunang, ureuëng nyang talu bayeue. Nyan hanjeuet. Karena tiap-tiap daripada keduanya itu taraddud antara mendapat keuntungan atau membayar. Itulah surah judi yang diharamkan. Bacut tahu sagai. Meunyoe hana peuteubiet péng, hana jeulaih lom soe peuteubiet péng. Berlomba aju soe nyang talu bayeue, nyan ragu antara meunang ngon kalah. Teutapi meunyoe ka meusoe peuteubiet péng, ka jeulaih gobnyan teuk rugoe meunyoe meunang gob. Jijok gob. Meunyoe meunang gobnyan, hana rugoe. Hana teupeu, hana laba pih, péng droe. Itamulangkeh droe lom. Nyan nyang jeuet. Walau ulée geutanyoe, hai teurimong kan? Hai bayeue sagai bunoe. Meunyoe hana meusoe peuteubiet péng, nyang ka teuntée soe nyang talu bayeue, taradud. Watée berlomba, itamong surah judi. Nyang keu pangkai tanyoe mantong. Asai perlombaan-perlombaan yang ragu antara beruntung dan rugi, judi, termasuk asuransi. Asuransi. Kana tabayeue teuh. Peue ék na musibah sampai tateumé cok péng beuleu, atau hana, sampai maté teuh hana musibah tanyoe. Maté hana bayeue kan? Tapi asuransi jiwa na cit, eh? Hana muphom ilôn. Na bayeue? Na kan? Asuransi jiwa ka ibayeue watée maté. Jinoe ka le akai ureuëng. Ureuëng ka mulai sakét nyan ka tamong asuransi. Ho nyang jak meuubat asuransi bayeue. Maté-maté bayeue. Keupeue teuh lom nyoe ka maté teuma? Nyoe paké ahli waréh. Nyang kana ilée uroe nyan asuransi teumasok kumar, judi. Karena hana satu kepastian apakah menguntungkan geutanyoe nyang bayeue ataupun tidak menguntungkan. Lagée hinoe. Tho nyang talo bayeue. Meulomba teuh nyan dalam keadaan taraddud antara menguntungkan meunyoe meunang, dan kala merugikan meunyoe talo payah bayeue. Nyoe ka teuntée ureuëng teubiet péng, nyan ka teuntée meunyoe gobnyan meunang, hana untông hana rugi, péng thot, tameulangkée thot lom. Nyang jelas meunyoe nyang hana peuteubiet péng meunang, nyan nyang menguntungkan. Nyan lagée nyan nyang jeuet dalam agama tanyoe. Illa bimuhallilin, kecuali meunyoe toh nyang meunoe. Meunyoe hana peuteubiet péng, hana peuteubiet péng, man sabaqa minhuma falahu 'alal akhar kadza, kan lam yasiha. Berlomba dua droe ureuëng hana peuteubiet péng, tho nyang talo, nyoe kan? Tho nyang talo bayeue nyan han sah, kecuali peutamong sidroe teuk. Muhallil, ureuëng peuhaleue perlombaan. Seharusnya hana haleue, tamong sidroe teuk, baru haleue. Pakon? Ho ka. In sabaqa akhadha malahuma. Malahuma ko. Illa bi muhallilin farsahu kuf'a li farsaihima. Kecuali tamong sidroe teuk geukheun muhallil. Cina buta. Bak ureuëng taleue lé Cina buta, nyang ureuëng peuhaleue akad nyang hana sah bunoe. Tapi kudanya sekufu bagi kuda keduanya. Kuda muhallil sama kuat dengan kuda dua droe ureuëng bunoe. In sabaqa akhadha malahuma wa in subiqa lam yaghram syai'an. Jika terdahulu ianya muhallil, mengambil ia akan harta keduanya. Pat ka iteubiet harta keduanya? Nyang keuh nyang lôn tanyong ibarat pat. Bunoe wa min ahadihima. Phon that ilée syarat mal nyang kon awak berlomba, imam salah satu rakyat. Lheueh nyan, wa min ahadihima, nyang beuteubiet sidroe, meunyoe gata meunang, lôn bayeue keu gata. Meunyoe lôn meunang, ikah hana bayeue keu lôn. Kon gohlom na nyang peuteubiet dua-dua. Maka jika disyaratkan bahwa susiman nyang meunang dari dua droe ureuëng, baginya atas nyang laén kaza. Nyang tho peuteubiet. Tho nyang meunang, baginya ateueh nyang laén kaza. Beuna iteubiet, iteubiet bandua, ci kilik-kilik aju. Phon gob, nyang dua berlomba mantong. Nyan sidroe lamkawan dua. Nyan hinoe beuna bandua kiban cara. Kon nyang lôn tanyong, nyang meutuléh pat tapaham na peuteubiet bandua. Maka jika disyaratkan bahwa suku siman nyang meunang dari keduanya ureuëng berlomba, maka baginya atas yang lain kaza, tidak sah. Baik teubiet kalimat, nyang teubiet péng bandua. Sidroe sabaka, lheueh ukeue, leupah ukeue. Baginya atas yang lain kaza. Kon sidroe ureuëng teubiet péng, baginya atas yang lain kaza. Lam yasiha. Illa bimuhallilin. Ya. Kiban? Hana gét deuh. Nyang na muphom lôn lé nampak bèk jaweueb aju lam pageue teuk. Bak kalimat fa in syarata syurita anna man sabaka minhuma falahu alal akhari kaza. Beudua droe ureuëng peuteubiet péng pat meuteumeung inan. Sabab nyang ka na likot bandua hana ureuëng laén. Dakala sidroe. Nyoe hinoe beuiteumeung, beuna iteumeung dua droe ureuëng peuteubiet péng dua. Han sah. Meunyoe bandua, nyan nyoe surah matan takrib, tak apai. Nyang inoe pat kalimat nyang ipeuteubiet bandua. Ilôn ka deuh. Meuawai-awai deuh. Ya? Nyoe keuh. Fa in syarata anna man sabaka minhuma. Disyarat bahwa sungguh siman yang menang dari keduanya, baginya ateueh yang lain kaza. Nyang atra droe na cit. Nyan cit cok culok langkeh aju. Nyang hinan teusoe bacut. Bunoe kan sidroe nyang peuteubiet péng han sah. Nyang mana? Ha, likot bunoe. Han sah. Kan. Nyang phon sidroe nyang peuteubiet nyan sah. Meunyoe meunang, icok keu ureuëng nyan péng droe lom culok langkeh, meunyoe talôi ijok keu ngon. Jinoe tamah nyan sidroe nyang peuteubiet péng jikheun lom nyoe soe nyang meunang lam dua geutanyoe sidroe teuk bayeue. Kon cok péng droe mantong, nyang sidroe teuk bayeue cit, ha, hinan baru na dua boh nyoe bak. Atra droe peuteubiet, teukeudi jih meunang atra droe culok langkeh nyang sidroe teuk bayeue. Nyan hinan baru na meurumpok dua boh iwat. Meusoe bacut nyan. Bak falahu alal akhari. Baginya ureuëng nyang meunang, jih ka lheueh peuteubiet péng cit bunoe. Ateueh sidroe teuk kaza. Nyan han sah, karena kan bandua peuteubiet péng. Solusi mangat sah illa bimuhallilin. Tamong ureuëng laén nyang hana peuteubiet péng. Awak bunoe dua ka na, bandua na peuteubiet péng. Meunyoe meunang, itamah lé ngon sidroe teuk keu jih, atra droe icok pulang, atra ngon icok keu jih lom. Meunyoe talo lagée nyan cit, si nyang B nyang na peuteubiet péng, cok pulang atra droe lé. Si A bayeue lom keu jih. Nyan lagée nyan han jeuet. Bandua peuteubiet péng han jeuet. Barô jeuet tamah sidroe ureuëng laén nyang hana peuteubiet péng. Geukheun muhallil. Syarat guda beusabe keukuatan ngon guda awak bunoe dua. Ijih in sabaka akhadha malahuma. Meunyoe terdahulu muhallil mengambil ia akan harta keduanya. Péng awak dua droe bunoe cok keu jih. Wa in subika lam yaghram syai'an. Dan jika dikalahkan, menang awak bunoe, sidroe mantong tidak membayar ia akan sesuatu. Seperti dalam Muharrar tentang wa in subika lam yaghram dan lainnya Muharrar. Fayasihu, maka meunyoe ka na muhallil, akad musabakah dua droe ureuëng nyang na peuteubiet péng bandua ka sah. Kiban cara watée teujadi perlombaan, maka jika didahului oleh muhallil akan keduanya, dua droe ureuëng phon, mengambil ia akan dua harta. Meunang muhallil, bandua boh harta milék si A dan si B cok keu si C. Jaa ma'an au ahaduhuma qablal akhari. Datang kedua-duanya beserta atau salah satu keduanya sebelum yang lain. Watée ka meunang muhallil dicok bandua boh harta, awak nyang dua droe teuk awak phon, A, B, sidroe teuk C. Jaa ma'an, A ngon B santeut. Watée finish, sigoe trok bandua, nyang si C ukeue, ataupun salah satu keduanya sebelum yang lain, A ngon B meuikot-ikot, tapi nyang meunang C. Nyan bandua harta si A dan si B cok keu si C. Si A ngon si B meusigoe trok bak finish, ataupun awai sidroe dudoe sidroe. Hana kalon lé awaknyan, kalon nyang meunang si C. Wa qila malul mutaakhir lil muhallil, dan kheun peundapat laén, harta ureuëng nyang lumboi lhée, soe bunoe? A meuntri. Keu muhallil, keu si C. Wasani lil muhallil wasani. Bagi ureuëng keulhée dan ureuëng keudua. Ureuëng tinggai likot hana sapeue pih. Li'annahuma sabaqahu, pakon peundapat ki keu ureuëng di finish lumboi sa, lumboi dua, harta nyang ureuëng lumboi lhée, karena keduanya mendahulu, oleh keduanya akannya si mutaakhir. Dua droe ureuëng leupah ukeue, sidroe trok bak finish, sidroe hana. Sedangkan nyang sidroe teuk jiôh tinggai likot. Nyan ata ureuëng nyang tinggai likot jok keu awak dua ukeue. Keu nyang lumboi sa sidroe, lumboi dua sidroe. Dan kheun ki bagi sani maka hanyalah kheun peundapat laén, harta nyang ureuëng tinggai di likot that bagi ureuëng nyang keudua, maka hanyalah hana bagi dua antara ureuëng nyang trok bak garis finish deungon ureuëng nyang keudua. Wa in sabaqahu, dan jika mendahului oleh dua droe ureuëng nyang phon A ngon B, akannya si C muhallil. Wa jaa ma'an, dan datang keduanya bersama-sama. Sigoe trok bandua bak garis finish, maka tidak syik bagi salah seorang. Hana bayeue meusidroe pih, karena talu muhallil bunoe. Wa in jaa ma'a ahadihima wa ta'akhkharal akharu fa malu hadza li nafsih wa malul mutaakhir lil muhallil. Dan jika datang ianya muhallil beserta salah satu daripada dua droe ureuëng nyang berlomba phon dan takhir nyang laén, si muhallil ngon salah sidroe anggota phon bunoe trok bak garis finish, sidroe anggota phon tinggai likot. Harta si ini bagi dirinya, nyang ureuëng nyang tinggai di, nyang leupah ukeue, harta ureuëng nyang leupah ukeue nyang geupeuteubiet péng droe geuh geucok keudroe geupulang, karena gobnyan meunang, tapi hana geucok harta gob. Dan harta mutaakhir bagi muhallil. Harta ureuëng tinggai likot geujok keu ureuëng nyang keulhée. Wallazi ma'ah, dan weuek lom si allazi sertanya muhallil, karena dua droe ureuëng nyang trok bak finish. Li'annahuma sabaqahu, karena keduanya muhallil dan allazi ma'ah mendahului oleh keduanya akan sidroe teuk ngon nyang phon. Dan kheun peundapat laén bagi muhallil faqat, harta ureuëng nyang lumboi dua keu ureuëng nyang keulhée, karena geusimpan bagi tahlilnya ateueh dirinya, karena gobnyan geupahleue ureuëng laén nyang dua bunoe, hak droe han jeuet, geutamong gobnyan ka jeuet, ka keuh geucok keu gobnyan harta ureuëng nyang talu. Dan jika datang salah satu keduanya, kemudian muhallil, kemudian yang lain, maka harta Si akhir bagi si awal pada pendapat asah. Teukeudi ureuëng berlomba phon dua droe, trok bak garis finish di teungoh-teungoh, muhalil di likot nyan baru ngon sidroe teuk. Nyan arta ureuëng nyang di likot geujok bagi ureuëng nyang pertama pada pendapat asah, karena dahuluinya ureuëng pertama akan dua droe ureuëng. Wasani lahu walil muhalil, pendapat mukabil asah keu ureuëng nyang dikeue dan keu ureuëng peujina buta ju. Karena dahulu keduanya akan yang lain. Pendapat keulhèe bagi muhalil mantong, lima taqaddama, karena gobnyan peuhaleue. Pendapat keupeuet bagi dirinya, hana bagi keu ureuëng laén, kama fil awali li nafsih, seperti barang kama lil awali, seperti harta ureuëng pertama kembali bagi dirinya. Nyang ka geutamah lom, gak mumang dia ju. Bacut teuk daghen cara menang tergantung peue binatang yang diperlombakan. Jika berlomba lhèe droe ureuëng maka lebih, dan disyarat yang membayar harta lain mereka itu. Berlomba lhèe droe, nyang bayeue péng ureuëng keupeuet, hana ikot. Bayeue péng mantong. Lisani minhum mislul awali. Bagi ureuëng nyang keudua dari lhèe droe ureuëng misal nyang pertama. Fasadal aqdu. Disyarat lé ureuëng nyang bi harta dan ureuëng nyan kon ureuëng lhèe droe bunoe, keu nomor dua lagèe nomor pertama, nyan pasti akad. Karena nyang meunang sidroe, nyang sidroe teuk nomor dua, tapi harta sadub. Fasid akad, kama law kana isnain. Saban lagèe barang jikalau na nyang berlomba dua droe dan disyaratkan harta bagi, wa syurita ma dzukir, disyaratkan harta bagi dua droe ureuëng, bagi nomor satu dan nomor dua, bandua meunang. Hanjeuet. Li'annahuma la yajtahidu wahidun minhuma fi sabqi. Karena meunyoe lagèe nyan, ureuëng nomor dua pun meurumpok hadiah lagèe nomor pertama. Tidak bersungguh seorang pun daripada keduanya pada mencapai garis finish. Iplueng meulek-meulek keudroe karena adak leumui dua pi meurumpok. Ya. Wa qila jaz, keu pendapat laén boleh. Wa huwal asah fi raudhah ka asliha. Pendapat boleh, qil nyoe dalam raudhah ka asliha asah kheun. Alasan, li'anna kulla wahidin yajtahidu huna ayyakuna awalan wa saniyan. Karena tiep-tiep satu bersungguh-sungguh di sini bak surah lhèe droe ureuëng bahwa ada ia nomor satu dan nomor dua. Kon nomor satu mantong reupah, nomor dua pi jeuet ci. Bandua sunggoh. Sunggoh untuk finish nomor satu, finish nomor dua. Karena bandua rumpok, nyan alasan pendapat laén nyang peugah boleh. Dan jika disyaratkan bagi sani lebih banyak daripada yang pertama, le hadiah keu ureuëng nomor dua ngon ureuëng nomor pertama, tidak boleh, ateueh pendapat asah dalam raudhah ka asliha. Dan dunah tanpa syarat bagi sani daripada mereka itu, jika disyaratkan bagi sani daripada mereka itu tidak bagi yang pertama, boleh pada pendapat asah. Pendapat ureuëng nomor sa hana meurumpok sapeue. Ureuëng nomor dua nyang meurumpok. Ka jeuet teuma. Jeuet lagée asah pada barang jikalau adalah keduanya itu dua orang. Musabakah dua droe ureuëng. Jeuet keu nomor dua tajok hadiah, li'annahu yajtahidu liyafuza bil aksar. Karena ureuëng nyan akan bersungguh-sungguh untuk memperoleh yang banyak. Duna kon hai, duna kon hana meurumpok, na nomor dua nin. Dan jika disyaratkan bagi sani daripada ureuëng yang berlomba di bawah yang pertama, nin. Hadiah bandua na, nomor sa leubeh le, nomor dua nin. Boleh pada pendapat asah. Saban nyoe surah lhée droe ureuëng. Saban lagée surah jikalau ada ureuëng berlomba itu dua, Bandua tabi hadiah, tapi leubeh le lumboi sa meumandang deungon lumboi dua. Karena ureuëng nyang berlomba meunyoe lagée nyan akan bersungguh untuk memperoleh yang lebih banyak, geukarat keu lumboi sa. Wasani qala, pendapat muqabil asah, meunyoe lagée nyan geukheun, kadang beu-o jih hana ikarat lé. Adat lumboi dua pih ni, meunyoe han ék takarat bak lumboi sa ka keuh hana. Nyan alasan geuh nyan. Fayafutu maqsudul aqdi, maka óh watée teuka beu-o luput maksud akad, maka tidak boleh. Allah.